Helo blant, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn ac yn iach ac yn ddiogel. Gair byr di hwn gyda fi i ddiolch yn fawr iawn i chi ac i'ch canmol chi am gwblhau'r holl waith a anfon at eich athrawon. Mae'r athrawon yn hapus ofnadwy a dwi fel pennaeth hefyd yn hapus iawn i weld yr holl waith arbennig. Nawr mi fyddwch chi'n falch o glywed, mae ddydd Gwener, ond mae'n ei wylio wsos nesaf, felly dim gwaith am wythnos. Ond dwi am gyflwyno 30 o weithgareddau i chi a mi fyddan nhw'n dilyn ar ein cyfri trydar ni drwy ap yr ysgol ac ar wefan yr ysgol o dan lles. Yn y 30 o weithgareddau yma, maen nhw yn eich helpu chi gadw'n iach ac i deimlo yn hapusach. Nawr fydd un aelod o staff yn gwneud bob un o'r gweithgareddau ac yn rhannu llun bach ar ein cyfri trydar ni, felly dilynwch chi hynna, ac os ych chi yn penderfynu gwneud rei ohonyn nhw mewn unrhyw drefn, rhannwch chi hefyd ar ein cyfri trydar ni. Mi fyddwn ni wrth yn boddau yn eich gweld chi. Am y tro, mwynhewch y gwyliau a cadwch yn ddiogel a dwi yn edrych ymlaen yn fawr iawn i'ch gweld chi yn y dyfodol. Hwyl blant!